học con bạn xong chương trình số con bạn đang học nè, tạm mình đang Facebook, nung YouTube, Hallelujah, học con bạn, những bạn một chút nè mà đang thiệt hay, Hallelujah, xong phải dạy ở đâu bây, đọc khu vực phật để bạn mình ăn nhát, rồi những nhóm đang học nè bạn, một chút nè thiệt hay, Hallelujah, học con bạn, ngày nay chỉ การสนาสมเอเมนให้พระบรรทุนี่คือจำจำนวนเมนเตนที่โกนพระองค์เราข้างคายบัตรน้ำบองนะคายบัตรน้ำบองให้ที่พระบรรทุนได้ทั่วยังเกิดปิจารณาเมนเตนให้สมองโอนสดับให้คำปรังประพฤติตามอเมน ออกคนพระองค์พระบรรทุพระองค์ดำรงพระบรรทุพระองค์ไกลไฉนพระบรรทุพระองค์เรศาพระองค์ปงเรียนยืนกรุบจมพูกรุบเปรีเวียนปัญไตพิจารณ์โกนพระองค์ก็มันเศร้าอันวัดตามมันเศร้าอันวัดตามส่งสมรมจัดอธิษฐานขนมประเนียมปอมจักรพระเยซูคริสต์ ฮาเลลูยาบาปรวิดาขนมประเนียมนังประกุลดอกพวงพอดคือพระมิจฉาพระเยซูคริสต์คนสมอประกุลพระองค์ในพระบรรทุตรงเนื้อไงนี่ปองไงสมพระองค์บาดเจ็บบาดกำเนิดโกนพระองค์ถึงออกขณีโกนพระองค์ในบ้านสดาพระบรรทุนี่โอเคคำพระองค์ประพฤติตามทวีตามมโนภาตินิเปรียสมพระองค์จะเปล่งตังเอาเยื่อขยมถึงออกขณีประยายโกนมันโยลปีมโนภาตินิเปรียสมพระองค์มีพระบรรทุตามเยาะฮาราหรือว่าพระองค์ คนสมอคนพระองค์ขนมประเนียมนั่งประกุลดอกพวงพอดคือพระมิจฉาพระเยซูคริสต์อาเมนอาเมนอาเมนพร้อมตินโป้งุนซิมพร้อมตินโป้ฮาเลลูยามินโกนพระมุจนวนก่อนโจทย์ไม่คลาดก่อจ้าให้พระบรรทุพระองค์ก็ปักปอลเจ็ดเนี่ยคลาดก็มีนวิญญาณเรือบำรักละหนังละเคียงเตอร์ กันิกาปอมตินโปโกนสุเฮงเนี่ยปอมตินโปปอมตินโปเนี่ยในฟิลาเดลเฟียปอมตินโปเนี่ยในขังเนี่ยเลื้องอาเมนปอมตินโปส่งกองพระบาทขนมเปรียกปีศาสดาจมปุกพรำตมโปปมใบโรยแปดสับประบุนฮาเลลูยาเปรียกปีศาสดาจมปุกพรำอาเมนเปรียกปีศาสดาจมปุกพรำ พี่ข้อมวยเตอร์ขนมประเนียมพระเยซูคริสต์ให้สังคมตะโกนพระองค์หนึ่งเมียนกาปักปอลเจ็ดฮาเลลูยาฮาเลลูยาออกคนพระองค์ออกคนพระองค์ปัสสมันจูนเอเมนปัสสมันจูนโจเรซาจึงไออาเมนขนมกาได้โจตะขนมดำหนักในเปรียะ แต่บัดได้โจเตจิตดำใบสดับนูวิเศษเชียงไฟยันบูชีระบอบมนุษย์ลิงี้ลิงเอปีพรัวเกมันดังเจเกเทวอากรตีโอเคเกมันดังตีโจเรซาเชิงไอจังเชิงนั้นเจเนนอมุกเชิงนั้นคือนอมรูปเรียงกายแต่งมูล จึงนั่นคือดำรงรูปเรียงกายต่างมูลเอาไอเตอร์ประอังจังโจเรซาจึงไอ้ขนมกาได้โจแต่ขนมดำหนักในเปรอะจังโจเรซาจึงนี้คือเรซาหนอดกุมนิดละอเรซาจารักเรซากริดวินัยเรซากาสดับบังควบโอเคแต่บัดได้โจเตจิตดำใบสดับจังยังเต้าแต่มีนตุ่มเนียมตุ่มลวบ ขนงกาสดับตามเพื่อตามขนงกาถวายบังคมขนงกาอาติธานปรองสัพพะเตยเอาเยื่อเรศาเมียธาเอาเยื่อรวมเมงแต่เตร์แต่เมียนตมเนะตมโนงจะมุ่ยหนึ่งเปรียะยังเรศาเชิงไอ้นั้นขนงกาได้โจเตอร์ขนงดำหนักในเปรียะต้องสะบัดได้โจเตอร์เจ็ดดำใบสับนู้วิเศษเชียงยังกาได้ยังสดับบังควบ เปรียบเวียวิเศษเชียงกาได้ยังสดับมงควบยังกาได้ยังสดับมงควบเพื่อตามสดับตามบ่มนอผ่านตีในเปรียบเวียประสาเชียงได้
Đại dương thưa khó hai an ấy lôn tùa. Ấy cho bà sân chỉ dương kích phát bì ông bờ bà. Bà dương kích phát bì ca à cỡ rõ rõ ca lôn tùa nâng. Bà sân chỉ dương thưa trâu đà trâu. Mình lo tì rưỡi. Amen. Chẳng như trâu tè rẽ xá chất dương, rẽ xá phân nốt công nứt dương, rẽ xá cá sắc xà. Đồng bố miên rồi bỏ bà. Ôi sớp ta mộng nọ phát tên đi bà. Ôi đá trọng phần. Mình con bà ông chả nà. Chưa tè bộ bố mọt đi. Hallelujah tà mọt đi. Vì ớt miên ca ốc bị chật. Ốc miên ca đồng rong bị kháng khăn nông. Chẳng cron tài thơ. Mình bàn ốc bị chật. Chẳng áng ấy bê nạc hô ấy tâm. Ám ấy tê lông tu bạp. Bật tay bóng sập hà tế. Ôi dương sạp. Vì bỏ xa chiến. Rồi có vị xét chiến. Ca đàn mình sạp. Hơi nhanh bù chỉ. Rồi có ca đàn mình sạp. Hơi lông tu bạp. Chẳng bọn tiêm tia ở dương bảo bật trâu, đà trâu. Bọn mình chọn khơi dương khóc. An ấy luôn tu nụ tỷ. Amen. Rồi này khó mùi nâng bạc bọn con bọn chả mẹn tệ. Bà an mà đoàn tiết. Amen. Chỗ để xa chương anh khăn ông ca để chỗ tôi khăn ông đồng nạp này bẻ. Thật bất để chỗ tôi chết đàm bấy sẽ đạp nụ bị xe chiêng. Thoài nhanh bồ chì. Rồi bỏ mà nụ lưng nghi lưng ơ. Vì bố kê mình đang thả kê nâng thơ ạc rõ tì. Chẳng mà nụ lưng nghi lưng ơ. Ất đăng luôn thơ khó tê. Chẳng nụ bê nà kê Ất đăng luôn kê thơ khó. Kê rồi mà anh tê xong tố. Vẫn tay bà nhà hà mà nụ đẹp đăng. Bọn tiêm tì ở dương đăng. Bọn tiêm tì ở dương dùl. Bọn tiêm tì ở dương bà giác. Đâm bây cầm ôi khó nâng. Vì bọn nè đại khóc cứ rồi mê anh ta mà nụ lưng nghi lưng ngơ tới đại khóc. Chẳng mà nụ đại đăng cái đầy. Mình khóc tiền. Chẳng bọn chong ôi, bọn sắp hà tê ôi dương đăng, ôi dương trừ, ôi dương đăng, ôi dương trừ. Bọn ta mà nụ lưng nghi lưng ngơ, quát mình đăng. Hay quát rồi mê anh ta thôi khóc. Chẳng dương chỉ côn bọn, chỉ côn rồi bọt bẹt. Dương trâu tại đăng, hay dương khóc. Trâu khom prang thua trâu. Srop tam bom no pha tê ni prea. Amen. Prom tiên po lương vich chika. Ok. So prom tiên po lương vich chika. Copy. Kom ao chit ai nha ro ha pe. Ko kom ao muat ai nung po at ba kết. Nau chum po prea lai. Bắt bè trung cung nâu ai thán xua. Hỏi ai nâu phán đầy tê. Đồ chân này trâu hỏi ai nâng miên xong đầy tích vinh. Nì dây tích. Sạp chả ơn. Nẹ đầy miên bà nhá. Quạt sạp chả ơn. Nẹ đầy nì dây chả ơn ọt sâu sạp nâng. Rồi mên chạy khó. Ok. Mà đó tiết, cầm áo chất ấy rồi hạ phê. Mình đã thay công bởi nhạc như dây phê. Cất mơ sân. Bị chan ra sân. Ở một ai nâng bố ất bà cất. Bên ai dừng dây trả ơn phê. Vì khai từ chi ất bà cất. Mình đã thay chi ất bà giáo. Mà đó tiết. Copy. Cầm áo chất ái ra hạ phê co, cầm áo mọt ái nâng phô ất bà kết nâu chung phô phê lai. Rốt này khá kênh dây một căn hào ra. Hãy quát ở dây lươn phê. Hãy ba thả. Chúc cả họ tiết tơ. Công cả họ hào ra tiết. Chúc cả họ phê tơ. Có thể dây hạ bởi đôi chị hào ra nâng. Rư có lục rư nâng. Rư có nẹ bòm ra bệ nâng. Hạ bởi đôi chị quát mần aoi đầm lai chân. Bên nà quát nì dây của họ hào ra. Hay hào ra đầm rong quát. Hạ bởi đôi chị mân bạc bòl quát chân. Hay quát mòa quát rù.
chúng cá mình dây chúng mới hào rá chúng cá còn dây mới có đầy quạt chúng cá còn dây mới nhẹ chết hàng còn tất cùng lấy thà miền bờ mùi ong cùng phong tây lử miền bờ mùi ong cùng phong tây sáp lử hai cột tiếng mót cột tiếng sầm lên cột tiếng sầm đây cài vị ca đây chính bị mót dữ nâng chà ra chà rắc tục cọt tục sầm rập ngay mùi bà sân chỉ côn bóng bàn mình trâu chùm nung chùm rẻ nụ bà xa hợi bà rong nâng lúc ca nghe nâng chạy mà nụ dương ngọt lươn nè ăn đá trâu tay cờ lọc vì phẩm bơ đoàn môn nâng như vậy mình thả trâu chắc kích bị cha ra nà môn nâng dương như vậy bất cả để vô sắp nụ cát mộc đòi miên rô vô chỉ tràn hai sầm lê như rô bò mà nụ nghi là ngờ có lưu đòi bịa sầm đầy tràn đại chắc mà nụ nghi là ngờ quạt này dây lươn mà nụ nghi là ngờ quạt hạp này dây quạt mà sâu sạp kê tê ní chìa mà nụ là nghi là ngờ hai quạt rô mên vô sắp tràn nà vô sắp chạy vô sắp chạy vô sắp chạy vô sắp chạy การน้าเองบอนเปรียนะการน้ายังอธิษฐานส้มประอองเปียถับบอนนึงกึ่งจังโอเคการน้าเองบอนเปรียนู้กมออยบองอ่องนึงเลียบ่มนอนนูเลยโอเคการน้าเองบอนเปรียนู้กมออยบองอ่องนึงเลียบ่มนอนนูเลยปีพรัวตรงเหมือนซอบไปหาระเต้นึงมนุษย์ลิงีลิงเอเต้ โจซองตามได้อ้ายบ้านบอนจ่อสัตตะเมรินฮาวราบ้านเปล่านับไปหน้ายังอธิษฐานส้มเอาไว้ปีประอองเลียบ่มนอนนั่งเมียนในถ่าเมียนหนองวายดังกุ่นสำรับนกโกเปรียให้บ่ยังส้มประอองฉลาดให้ยังมันโปร่งดะหนองวายกมส้มลอยเฉียง การได้ยื่นส้มตรวจมีนการและบ่งให้ฮาระบังเรียนโกนร้องทำไมถ้าดั่งวายมุนส้มเวรตัยประสาเจียงส้มหายประองชลายตอบให้บรรดาดั่งวายจังยื่นตำรวจอ้อกุนแปรมุนเรื่องนั่งบานโจกจีประกอบหายยื่นก็รู้บ่มนอนรู้จมเปะหรือก็รู้เอาไว้ได้ยื่นส้มบ่ยังดั่งวายให้รถต่อที่ฐาน ให้ปรองชลายตอบจังกาได้ยืนดักมุนเวียประสาจีนยืนดักเกล้าอยู่หรือก็มันดักศอกจังฮาวราปุงเรียนโกนปรองแต่งอ้อเอาด้าหรือขนมอมนัดให้ด้าหรือขนมสิกดีจุ่มเนื้อให้ใจเฉาะโยกประโปนับเป็นนายกดักดงวายปรองชลายตอบให้เป็นนายกดักดงวายตีปรองชลายตอบให้ โกนปลองมูจำนวนพลิกขลุ่นพลิกขลุ่นถ่ายปลองชลายตอบให้ขยมเต้าแต่เมียนดองวายดังก้นนี่จีฉบับประบอกเปล่าเมียนฮาวราเต้เมียนฮาวราจองบานไอปีบองโอนเต้เมียนบองโอนคลากรกรจองลุ่ดใดปลาถ้าดั่งวายเต้ในคลาเทียนโกนบองคลาจองติงมาโตฮาวราถ้าดั่งวายเต้เนี่ยคลาเทียนเกิดถังขยม จองมีนใดมากระไรฮาราธาดักดองวายเต๋อหายอธิษฐานเต๋อเอาไว้เอาไว้แต่อ๋อคือเตรียมเตียการเล่าบ่องสักริฟิสเล่าบ่องดำใบตัวตัวประโปรยังฮาราบงเรียนมวยกุมรัดเตี้ยได้กับผู้เชียงผู้เชียงนั่นคือผู้เชียงเนี่ยเดลยลสมัยดำใบเอาตัวตัวบาน โป้ให้ชับบานประโป้เป็นนายยังดั่งไว้ยังอธิษฐานปีพรุ่งเมียนโกนปองจะนับเป็นอธิษฐานปรองชลายต่อปัญไตกวดพลิกดองวายดังกุลเจ้าบุญยังดั่งปีมุนเต๋ออกุลเปรตได้ปรองประเตียนได้มาโลนิสสำหรับโกนอกุลปรองเป็นนายยังดั่งไว้อกุลปรองก็มาอธิษฐานปรองให้ประเตียนได้ หรือกับปองง่ายปฏิทินเตี้ยกรมเยจังปรองจิมหาสัตย์ไทยปรองเหมือนการแผ่นใดสำหรับยืนฉันอยากดั่งวายมุนเตอร์
đã đồng vai môn bấp hạ thi than vô và thì họ dân trong ban một tổ đã đồng vai bấp nhờ thi than là bọn ngay con o con bong này bọn một tiên một tổ ni xâm rạp con o con bong không phần niêm bởi Giê-xu Christ ni ở vấy đại hào ra bằng riêng nằm mê con anh chọc dục bà bộ ni chờ vấy đại hào ra bằng riêng nằm mê ở bàn bộ chẳng hào ra từ tuôn khó kê bằng riêng khó kê bằng tay sổ rộp tam bằng nọp hà tê ni bè miễn con bà ông chả nà gọi đang sao gọi đang cột lư nấy ca từ tuôn bà bộ nếu là tiết đăng hai mân bà bất cứ lẹ đồn đạp mẹn tên gọi đăng vì vô chì con bà hào ra hay gọi bàn bà bất hay gọi lẹ tiết chẳng bà sân chìa dương bọn rồi gọi dương à thi than từ bè hay dương mình prôm đã đồng vai o bệ côn không xong ấy lo chuyện pro về miền tô xong sạp bệ cụp pizza sạp trong phút ram kho buồn cá na ấy bón bệ biệt thập bón cứ sna xong ạ thịt than ok nú cầm oi bằng ong nâng lia bằng non nu miền thập bón chay to hơi trâu tài đã đồng vai o bệ côn liệp vô lo đã đồng vai o bệ côn môn môn nâng từ tuồn đã đồng vai a thi thản bảo ngay côn o côn bảo này bảo một tiên một tô ni sầm rập cồn à mẹ chẳng chỉ ca sạch bạn chẳng pa bằng liên ao đã môn đã đồng vai môn a thi thản bởi vì hi rồi ngày miền côn bằng chân nát quát asqual ad cầm băng này prạ đồng bài hơi miền côn bằng chân nát quát che tạ từ than sông quát đại che o côn bằng này quát ở đằng thà miền đồng bài đằng côn đồng vai smart chất quả đại đăng thả miên đồng vai để bằng sắp hà tê chứ đồng vai lia bóng non quả đăng thay dạng mạch tỷ vì pro ọc miên côn bằng riêng còn miên cừu cùng viên bằng riêng còn miên ảnh à bằng riêng ở cho bạc luật đó chụp hào ra sổ kín quạt bằng riêng khổ kỳ bằng tay côn bằng na để sắp bằng quạt bàn bộ và con bọn nam mình sẽ làm một cuộc tế quan nào tại đôi Christian xa mạnh chẳng ở đó phát xong ăn đoàn tiết xa xa đa châm phục phạm khó buồn càng nà nè nè càng nà anh bọn bệ nụ cầm oi bọn ông nâng lia bọn non nụ lời vì bố trông mân sọp bệ hà rà tê nâng mân nụ lưng y lưng ơ tê chỗ xong tam để anh bán bọn chọc chỗ xong tạm để ai bọn chọc để khá thập ổng ấy côn trong bàn ở tế hoa thả miền rương cao lần ấy đánh đau rương đầy thị lì hay thẳng hào ra ở chùa thịt thà này nhầm phong nhầm trong chân nhạc đầy nâng vì bố kê plan tức đầy nhầm ở tế hoa hay tức đầy nó đồng lại mà liên đồ là ở tế hoa hay hào ra có thịt thà hay riêng cái đây nữa vật chứ nè hãy có click tử click tử click tử quát ọt bán đã đồng vái lia bầm nọt chẳng bỏ ông sắp rưu còn mình sắp rồi hà rật tí mà nó lực nhìn lì ngơ tí mà nó ọt đăng cái đây mà nó lực nhìn lì ngơ bóng sắp hà tí con bỏ ông ở chết đẳng bọn sắp hà tê ở côn bọn đăng kết vì này bọn sắp hà tê ở côn bọn dùl bè bằng tùl squal chấp bạp bè nhưng chẳng rương đầy thị lý nó bê nà quạt tựa chục chê hay quạt sắp bài chết quạt lịch rương năng tử đó là bê mùi tiết tựa đôi chị trâu à rạc bài chết vì bố gọt phlịch lia bóng nọt nghe thật gọt phlịch đồng vai đằng cồn
đồng vai đằng côn nó cứ chôn xong hai bên đôi dân chụp bẹp bọn chứ chôn xong tam đại anh bạn bon chốt bên na dân khơi nhẹ cro dân đặt tiền toàn tha bọn khay lôi dân sẵn đồng bay chú ý đó nhẹ đặt tiền nhẹ xong tiền xong tổ chẳng hai bên đôi chụp bọn khay dân chẳng miên bên mới bọn đường xong dân nó được không phải pin miền chắc là bên này dân bọn miền tây dân bên đây là titan xong ở vây mũi có mọi click đồng vải đằng cồn vì pro bọn mình sắp hà tây mình nuôi lừng nghi lừng người thì mình nuôi ở đằng khnạt mình nuôi ở chè bọn mình sắp hà tây miền tây bọn chọn ao dân chết đằng càng nghi nừng ok bọn ao dân chết đằng nông càng nghi nừng khó pram Su của mọi anh bọn chỉ chiêng bọn hai tay mình lia bầm non nu vinh. Chẳng bởi dương ọt đăng tỷ. Bởi dương mình đăng thật râu miên đồng vai đăng cụn. Rư có đồng vai sma chật. Công xong ấy. Vì bố dương ai khóc. Chúng bố bà ông. Rư có ai miên ca cửa thân nặng. Đói ả rạ về vai như chân tử. Chẳng bà sân chỉ dương mình đăng chất bạc bệ. Công xong. Bà dân xong dân trâu ở miền đồng vai đăng cùn. Dân trâu lia bầm nòn. Hay bà dân mình đăng thì công xong lo chuyện. Chẳng hào ra rồi mình trẻ. Bông riêng ở côn bà ông nó đã đồng vai môn. Vì chỉ cả sạch hay ở trẻ lịch tế bà dân đã môn hay. Ở thế họ thả nhóm trong tim tia đầy nhưng mà vinh cái trong lếp tầm bạc đôi con bóng nó khăn ở phong xong nhưng phá ơi chùa thì than kì cầm phong rô rương cái nhóm này cái trong lếp tầm bạc đầy dương này bác có thì than tự Amen miên tập bệnh thị thuộc bạc hai dân con tè miên đồng vải đăng côn xong rạp ca nghi nụ ta bị thôn thôn ngô vậy hay bởi dân ọt đăng chắc bạp rẻ ọt đăng sao còn lư nông ca bật tiền phô hay dân trẻ chứ ngồi thả hay đấy khi mà tư than hay bà ông đại bật tiền phô khi mà chân chân miền côn bà ông chả nà đại quát ngay tư than hay bà ông đại bật tiền phô quát rư co quát mặt đăng thả bây na bà ông tiền phô quát quát ọt đăng khó pram rõ tiết su của mọi ai những bàn bon chỉ chiêng bon hai tay mình lia bồng non nu vinh ok chẳng nói không phải công phí xa xa đá chẳng phục pram khó pram khó pram mùi công bác ai muốt ai những mặt đá ai rút sạch ai thơ bạp lời chẳng muốt dương công lập bật lập bôi công rộng bư công ai sạch chiêm dương nâng thơ bạp có cầm ai phô nơ múc tê bà đà tha ní chì ca cho nó lòng tê ta chọn ở phía miên sạch đầy nháy đôi xâm lên anh hai bằng phán ca này đầy anh vừa ấy nè khá nì dì lên sao chứ đồ chồng chóc cơ thà dì lên ta chú mũi bà ổng chú mũi hào ra mình men chỉ pê với liên lên sao thì nhưng miên cùng rất đôi hao rác có chạy lên sao phần tách còn miên cùng rất bọc quạt phần tách miên lẹ cả nạ mũi để ai để kể hao thả có mỗi chút lẹ tôi không ổng bơ bạp nâng nè ô tê ho thả hào rá quật miền rồi bọt prà prà chân tới hai con rõng quật vô chạy tới hay hào rá quật xù nòm bính hay mình nói thật thôi lên ta anh nâng vì ác xong rùm thì chân rõng mình chân đặc tố rồi có công áo vô chân lòng vì bố tê vật đá này bây giờ công bông tình cất
Hai con bà ông mình trở lên sai cái nông biệt sống đầy. Đại cái hào thà khó. Miên cũng rất cái nông cả lên sai. Miên cũng rất cái nông cả sạp bái. Vẫn tay có mọi bằng lòng. Chúng mùi nâng ẩm phử bạp. Có mọi bằng lòng nâng sẽ đầy tự chữ rất. Hãy cùng nước mà thà bria ọt đấng. Cùng nước mà thà hào ra mặt đấng. Cùng nước mà thà tê và đa mặt đấng. Mà nú và hai chi mặt đấng. Còn đại bria tê và đa hào ra quạt đấng. Ok. Chẳng mọt ní xung khăn là con rõ ngài. Cùng ôi mọt dương rõ ẩn. Cùng ôi mọt dương rõ nhập như vậy. Cùng ôi mọt dương rõ nhập bình. Đã phrang viê. Chọn phrang viê. Tốc viê. Sạp vinh. Chúng bí phụ mọt nâng. Viê rồng mênh là phần lập bố. Mọt nâng rồng mênh tại ôi miền bạp. Ok. Chẳng cùng bác ôi mọt anh bằng đá ôi. Rút sạch nâng anh thưa bạp lại. Có cùng ôi bôl nơ múc tê và đá thả. Ní chê ca chọn lòng tê. Ta chọn ôi. Phải nâng miền sạch đầy nhál. Đôi xong lên anh. Hói bằng phá anh ca. Này đại anh thưa ấy. Nó. Nghe khá bằng lòng thưa mên. Nó. Nghe khá trong bàn trọp xong bạch kế. Nó. Ô tê ho thà. Xây con kê pra. Ô tê ho. Đọc xây con kê pra. Ất vô con ta đã tiết kê vinh nhỉ. Đọc vô Ất vô con ta đã tiết kê vinh. Đọc mà chạc kê mà xua nuốm. Anh ổn anh ổn. Thôi lên ta và nhặt thân mà lê. Xong đây ở ní mình xong chỉ còn bệnh thì rứa có cả ba nâu tàu của bông chám. Miền côn bà ông quạt nè ọt chưa bà ông thì quạt trình châm món. Hai món nó rồi mình tại màu nó kông tiệt quạt. Hai quạt có đặng có đặng bài trong đây ở xì. Hãy món nó ắt tự vĩnh. Đó mà chạy kì mà vô. Mà chạy món tự vĩnh. Hãy có phát tình kích xong đây kìa. Nhá. Chẳng ăn miệng. Ca đè trở lòng. Cứ trở lòng. Ca đè miên chê tình na. Trong bàn món kì. Trong bàn con kì. Nó bỏ ông sắp hạt tỷ tỷ. Thế nhé. Miên rương chả nè. Đại mọt mà nụ. Nì dây ất bật kịch. Hơi lên. Sao bà lòng mên. Bà lòng cho mùi nâng sạch đầy tui chết. Luôn anh bóng bà thân á chọn bàn con kì. Luôn anh bà thân á chọn bàn mòn kì. Nhưng chẳng bà xin thì dân ạ chọn bàn con kì tế. Mình này thay dân chi con nâng háo dân vô con đặt tè kìa với ổ côn. Bởi dân mình chọn bàn mòn kì tế. Công thư trung ca bia mòn nâng tục nô kron tè rồi bỏ dân. Cảm ơn mà chạc cái đà rô bạch môn. Thả miên khơi môn trong tế. Hai nhẹ nó lượp tiền nâng nó xin nghiêm. Đăng thả môn nó cào mà hỏi. Bần tay nó xin nghiêm. Vì bố chọn bàn bạch thân á môn nâng. Mình chẳng cảm ơn cho nó lắm. Cảm ơn bằng lắm. Lê lắm. Cảm ơn lên sao. Bục xong cho mùi xích đầy tụi chả đất. Kênh bảo vánh. Lộp lùn. Ông bơ bạp. Ok. Rút bóng sắp hạ tỷ tỷ. Hãy cầm ơn dô khơi thà tê và đàn này bệnh mình đăng. Rồi có cầm dô khơi thà bệnh lửa ọt tên bệnh mình đăng thà dương miên cùng được ấy. Ok. Ok. Mình chẳng chấm phu ảnh đá chấm phu mọt bệnh giác. Công mọt trả ơn. Tục. Cầm ơn vì là toàn. Khó bệnh bí thật bất khăn ông ca dô sắp trả ơn. Hai khăn ông bịa bồ chế trả ơn. Nụ tàn miên sạch đầy ất bỏ giáo. Cú ở cầu khai đoàn bệnh vĩnh. Chẳng bịa đầy dây mà rôi mặt. Miên rương chả nà để ất bỏ giáo. Chẳng nông nâng bánh dây đi. Nhưng cứ ta cầu khai bệnh tư. Chẳng miên côn ba khá ba bà đào bà riêng đặc nôm đồng rong. Hèm nâng hãy đấy kì dô khơi tha hào ra ất nâng rồi coi giống mày. Hãy đấy chứ ta có họ hào ra chứ. Hãy bà ta chấp của họ ta. Hãy mọt quát nâu ta. Chẳng. Rồi ẩn chân tật. Nè khá lát cái đạo bần đá xa luôn kì.
đạt cái nó đạt mình đạt xa thôi cái lệ đôn đạp rồi ham bực của khoa ngay của khoa giúp của khoa để khoa là hôn bực của khmien ngay của khmien giúp của khmien mọt cái nằng khai như thế này chẳng nó bên nay dừng dây dừng khmien cứ khmien nó bên nay dừng dây dừng ọt cứ ọt chẳng hai bị đôi chỉ bè nơi dừng mình chết cốt cùng dừng chẳng hai bị đôi chỉ bè nơi dừng ọt cái mơ thai dừng chẳng chẳng dù dù tao chẳng thế che tao nì dây xa xa đồng căng à rạng dân ớt bằng tiếp vía hai xa xa bệnh nì dự ớt tiếp hoa thả thằng ai nâng ớt miên co cho ớt miên co nó không thông tỉ ớt ban đám bai nham tỉ miên tầm mà khá đạp tỉ dân công prap à rạng ở vỉa lư ở vỉa sao trông dây thao ớt cun bệnh ổng đại phong bản đo cho đồng hai mọi chuyện đó. Cứ chưa từ bên này, à đo bản, phong tiền phố con đại côn bản, cha phật đa không ông ẩm nai, à thịt than đại côn bằng bản chi, phong tiền phố, cứ chưa từ bên này, mong phis. Chẳng dân trâu bẩn tiếp, bảy hà, mót bao nhiêu, bẩn tiếp. Mọi bọn dương bằng tiếp bánh hà. Bạn sẽ dương ở hằng cỏ không có bóng. Nhưng tôi ở con bóng khi nhau miên chùm rộ. Ở con bóng khi nhau miên khá đo đường hàm. Ở con bóng khi nhau miên chí vứt. Ở con bóng đại cọng khu xa khi nhau miên chí vứt ở cả là chí nịch. Ở con bóng đại bóng xong khu chúc. Nì dây ẩm bí rương vích miên vích miên. Ở con bóng đại bóng cút cung khi nhau cổ bê vi liê. Khi nhau mà đại khóa vây sọc nông bản nếp bởi Giê-xu Christ. Nì chiếp. À vây đại dương trơn chí. Nè khá mọt quát nì dây tờ rừng áo với chìa miên nè hãy thơm mẹ bàn bó ờ tí mùi nhầm rô xì mân chân nảnh ờ tí pi chạy thạc hạt ờ tí bay ờ hà linh mọt dưỡng tí buôn ờ mên xò lại tì ờ mọt dưỡng nâng chạy dây chân hãy dưỡng chưa bẻ hãy dưỡng bôl biện chân tao bệnh này dưỡng nó bình chất dưỡng nà hề nè khá tiết ạch chá tiết thán nè nè khá tiết ạch tiết thán chếp ông ơi tiền coi cô nà lâu nó cốt ổ hạt linh nha ơi hơ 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 quát ạch chá tiết thán tì xôm ông tiền coi đòn côn pro côn ổng coi linh quát chá tiết thán tì bệnh này dưỡng khoác khát dưỡng cùng lớn ca khoác khát dân lực thả ơ con bóng để bóng bật tiên là cục tiền vầy vầy để con trở cả chẳng dân ạ tí thang nông lệ khả nạ vầy chì miễn hay bần tiếp ô bật sát bần tiếp bánh hà hay con ai xe màn đăng thả bóng ạ đăng thầy dân ạ hằng cò bê khá lạ bóng ạ dân dân sẽ đầy bật nà mùi bê khá lạ bóng bóng riêng ạ dân đăng sẽ đầy bật nà mùi vì bố chìa mà siêu bài nâng chìa mà siêu bài tầy mùi để bóng ai tầm rong dân bê khá bóng ăn ở nhà rừng nâng cát lao nó không chỉ vượt dương bị bố khâm miên này nà bà đào dương bàn bật tay bóng ai bên cái hào thả là bóng dương bà đào dương vai dương bàn tam lệ khả nạ nâng hãy lực rơi bằng câu này đừng thả ô bóng có bông tầy vai khiêm đâm bay ở khiêm trâu đâm bay ở khiêm sưu đâm bay ở khiêm lõ tầy ngày cao amen chân mọt dương bà giáp ประหยัดมันจังกรมเจตแต่ทลายปีอัดประหยัดเอายังเก่ากลายดอกเปลวเองมันจังคอผมเปิลมาลองเทียบแต่บัดขนมกาโยสอบฉลาดหายขนมเปี๊ยโป้จีจานนู่ตายเมียนศิกได้อัดประหยัดกู้ไอเก่าทลายดอกเปลวเองขอประมัยนะยังมีไอปากปอสุกุมยังนี่บัสนเจไอ้เคยเกสังกัดสังกันมนุษย์ตุลกรอบัสนี่ยังเคยถ้าโอ้อายุติทวะนะสังกัดสังกันมนุษย์ไกรกรอหรือปู่จราล้าวกำปองแต่บ่งไว้สิกได้ยุติทวะนั่งสิกได้สวยจัดนกน้องสกน่าโอเคนุกกำเอาชงอลปีการุลาอิจังมันใบเลือกเรื่องนั่งเมาเย่เต้กำเอาชงอลปีการเงินหนึ่ง
ກໍມາປິກຄູຄຽປີການງານນັ້ນເຄີຍគេຊ្លោះគ្នាສັງກອດສັງກັນແນັກກໍແນັກມີນມີນອຳນາດແນັກກໍອັດອຳນາດກໍឲ្យຊງົນປີព្រោះເລື່ອງນີ້ເຈິງດັ່ງໃຫ້ພະອົງປັບເຈິງໂອເຄຈ្បាស់ນາມີນແນັກຜູ້ຈຽງຕາສັງກອດສັງກັນຫາແນັກສັງກອດສັງເກນັ້ນມີນເມ បើសិនជាឯងឃើញគេសង្កត់សង្កិនមនុស្សទល់ក្ររឺពួកច្រឡោតកំពុងតែបង្វាយសេចក្តីយុត្តិធម៌និងសេចក្តីសុចរិតនៅក្នុងស្រុកណានោះកុំឲ្យឆ្ងល់ពីការនោះឡើយត្បិតមានអ្នកមួយដែលខ្ពស់ជាងគេត្រួតមើលអ្នកធំនោះហើយក៏មានដែលខ្ពស់ជាងគេទៅទៀតផងអញ្ចឹងកុំឲ្យបារម្ភកុំឲ្យភ័យកុំឲ្យតក់ស្លុតកុំឲ្យឆ្ងល់ពីការងារនោះមានមេ ដែលបញ្ជាឲ្យធ្វើហើយមានមេទៀតត្រួតពីលើបញ្ជាឲ្យធ្វើការងារហ្នឹងអញ្ចឹងមិនបាច់ឆ្ងល់ប្រមាណទេរឿងអយុត្តិធម៌ក្នុងសង្គមរំលោភដីធ្លីរំលោភសិទ្ធិមនុស្សជារឿងលោកិយទេយើងកោតខ្លាចព្រះហើយមិនបាច់ឆ្ងល់ពីការងារនឹងទេវាព្រោះជាការងាររបស់អរិយ មួយទៀតផលកើតពីដីណាបើតកតងពីរងថ្ងៃនេះដែលហោរាទៅឲ្យភ្នំអូខេសម្រងទៀនពោអ្នកខាងបាត់ដំបងបងទៀនពោនិយាយមួយទៀតផលកើតពីដីនោះសម្រាប់គ្រប់គ្នាដែលហោរាប្រាប់ថាម៉េចឲ្យទៅកាយដីណាឲ្យទៅអីកាយដី ស្ដេចក៏ទទួលទានពីដីមនុស្សអ្នកក្រទទួលទានពីដីមនុស្សសេដ្ឋីទទួលទានពីដីអាដាមទទួលទានពីដីអ្នកបម្រើគេទទួលទានពីដីស្ដេចទទួលទានពីដីមានដូចគ្នាអូខេមួយទៀតផលកើតពីដីនោះសម្រាប់គ្រប់គ្នា ទោះបីជាអ្នកឯងមានលប់ដប់លានដុល្លារក៏ត្រូវញ៉ាំរបស់ចេញពីដីអ្នកឯងអត់មានអីសោះដើរក្តិចត្រួយតកួននៅក្នុងស្រះមកស្រោះហើយញ៉ាំក៏ផលពីដីសូមស្ដាប់ការទូលមានរបស់ព្រះអញ្ចឹងអ្នកខ្លះគាត់លោភគាត់ចង់បាន គាត់ចង់បានណាគាត់អត់ស្កប់គាត់លោភគាត់ចង់បានទៀតហើយប៉ាធ្លាប់បង្រៀនពីវិញ្ញាណម៉ាមុនទ្រព្យសម្បត្តិមាសប្រាក់លុយអញ្ចឹងគាត់អត់ខ្វល់ពីអ្នកណាទេគាត់ធ្វើម៉េចឲ្យខ្លួនឯងមានគាត់មិនខ្វល់ពីអ្នកដទៃធ្វើម៉េចឲ្យខ្លួនឯងមានគាត់មិនខ្វល់ពីអ្នកណាក្រ គាត់ធ្វើម៉េចខ្លួនឯងមានអត់សមនឹងកូនព្រះទេបើយើងអត់ចេះចែករំលែកអត់សមនឹងកូនព្រះទេបើយើងអត់ជួយអ្នកដទៃអត់សមនឹងកូនព្រះទេបើយើងគិតអត្ថប្រយោជន៍ខ្លួនឯងអត់សមនឹងកូនព្រះទេអត់សមទេប្រងឲ្យយើងអ្នកស្រឡាញ់អ្នកជិតខាងដូចខ្លួនឯងឲ្យយើងចេះជួយដល់អ្នកក្រីក្រឲ្យយើងចេះចែករំលែកអ្វីដែលយើងមានបើយើងមានអាវពីរចែកអាវមួយដល់គេមិនអោបក្រសោប ធ្វើមានធ្វើបានម្នាក់ឯងនោះទេដីដែលហោរាទទួលបានពីកូនប្រងក៏ដាក់នឹងវាយសម្រាប់ចែករំលែករស់នៅសុខដុមរមនាទាំងអស់គ្នាសម្រាប់កូនប្រងដែលរើសត្រូវនៅទីនោះជុំគ្នាចែករំលែករស់នៅជាមួយនឹងគ្នា មិនមែនពុះលោលក់ទេមិនមែនពុះលោលក់ហើយយកចំណេញលុយដាក់កប៉ាល់ទេយើងចែករំលែកដើម្បីរស់នៅគោលបំណងដែលយើងរៀបចំយើងចេះចែករំលែកទ្រព្យសម្បត្តិដែលកើតពីដីស្ដេចក៏ត្រូវទទួលទានរបស់ដែលចេញពីដី រាសាមញ្ញត្រូវទទួលទានរបស់ពីដីអញ្ចឹងបន្តប្រាប់ហើយប្រាប់ទៀត
ពីពាន់មកភ័យមួយយើងត្រូវត្រៀមសម្រាប់ពីពាន់មកភ័យពីរពីពាន់មកភ័យពីរយើងរឹតតែត្រៀមសម្រាប់ពីពាន់មកភ័យបីមេរៀនព្រះគម្ពីរសញ្ញាចាស់រហូតមកដល់ព្រះគម្ពីរសញ្ញាថ្មីមានអំណត់អត់មានការរាំងស្ងួតមានការខ្វះទឹកសង្គ្រាមស៊ីវិលនិងកើតឡើងសង្គ្រាមពិភពលោកការចម្បាំងរវាងអ៊ុយក្រែននិងរុស្ស៊ី មានភាពវីវោក្នុងសង្គមអសន្តិរោគអសន្តិសុខបងថារត់ទៅឲ្យភ្នំទៅទៅឲ្យភ្នំកាយដីទៅដកខ្លួនចេញពីសង្គមពីព្រោះព្រះអង្គថាឲ្យយើងទទួលផលកើតពីដីមិនមែនពុះដីលោចាយគ្នាទេមិនមែនពុះដីលោលក់យោធ្វើមានទេ អូខេ មួយទៀតផលកើតពីដីនោះសម្រាប់គ្រប់គ្នាសម្រាប់គ្រប់គ្នាទោះទាំងស្ដេចក៏បានស្បៀងអាហារពីចំការមកដែរទោះបីណែឯងមានទូនាទីស្អីដោយព្រះអង្គមានព្រះបន្ទូលទៅអាដាមអាដាមទៅកាយដីទៅព្រោះមុននឹងបងថាមិនបាច់កាយទេព្រោះអាដាមអត់មានបាបប្រអាដាមអត់ទាន់ស្លាប់ស្លាប់នឹងគឺកាត់ចេញពីព្រះដល់ពេលអាដាមស្លាប់អាដាមត្រូវតែកាយដី ហើយព្រះអង្គថាឯងត្រូវតែរស់ដោយកម្លាំងញើសឈាមរបស់ឯងអញ្ចឹងសូម្បីតែអាដាមជាពូជព្រះកូនបងហើយយើងជាពូជអាដាមយើងត្រូវតែគាស់ដីកាយដីទទួលទានផលពីដីមកយើងត្រូវតែត្រឡប់ទៅអ្វីដែលព្រះអង្គបានបង្គាប់បញ្ជាយើងតាំងពីដើមកំណើតអាដាមមកបើសិនជាម្នាក់ម្នាក់ស្ដាប់បង្គាប់ព្រះ អត់មានភាពក្រីក្រទេអត់ខ្វះខាតទេប៉ុន្តែម្នាក់ម្នាក់ស្វែងរកដុល្លារលុយទ្រព្យសម្បត្តិកេងប្រវ័ញ្ចឈ្នានេះលើគ្នាទៅវិញទៅមកខដល់អ្នកណាដែលស្រឡាញ់ប្រាក់កុំភ្លេចយើងនៅព្រះពីសញ្ញាចាស់ហ្នឹងឃើញទេ ហើយដូចជាការផ្លែងទំនីទៅក្នុងព្រះសពីសញ្ញាថ្មីអញ្ចឹងអ្នកណាដែលស្រឡាញ់ប្រាក់នោះមិនស្កប់ចិត្តដោយប្រាក់ប៉ុណ្ណោះទេប្រមាណកុំចេះឆ្អែតតែបើយើងស្រឡាញ់ប្រាក់ប៉ុន្តែបើយើងស្រឡាញ់ព្រះយើងស្ដាប់បង្គាប់ព្រះអង្គយើងស្កប់ចិត្តប៉ាគ្រប់សួរថាមានដបូលហើយនៅកន្លែងជ្រកកោនកូនឯងថាមានបាយពីរពេលអត់មានចឹកគ្រប់ហើយរៀនចែករំលែកទៅ អ្នកណាដែលស្រឡាញ់ប្រាក់នោះនឹងមិនស្កប់ចិត្តដោយប្រាក់ប៉ុណ្ណោះទេឬអ្នកណាដែលចូលចិត្តនឹងទ្រព្យដបរីបូនោះក៏មិនស្កប់ចិត្តដោយផលចម្រើនប៉ុណ្ណោះដែរនេះក៏ជាការឥតប្រយោជន៍ទៅទេអ្នកស្រឡាញ់ប្រាក់ព្រះអង្គរាប់ថាជាការឥតប្រយោជន៍អ្នកស្រឡាញ់ទ្រព្យព្រះអង្គរាប់ថាជាការឥតប្រយោជន៍ សួរថាព្រះអង្គស្រឡាញ់អ្នកក្រមែនចឹងទេកូនព្រះអង្គព្រះអង្គថាកុំឲ្យស្រឡាញ់ប្រាក់ជាជាងបងប្អូនកុំឲ្យស្រឡាញ់ទ្រព្យសម្បត្តិជាជាងបងប្អូនកុំឲ្យស្រឡាញ់ប្រាក់ជាជាងព្រះកុំឲ្យស្រឡាញ់ទ្រព្យជាជាងព្រះព្រះអង្គឲ្យយើងមានមិនឲ្យក្រទេប៉ុន្តែព្រះអង្គថាកុំឲ្យស្រឡាញ់យើងត្រូវស្រឡាញ់ព្រះមិនស្រឡាញ់ប្រាក់យើងត្រូវស្រឡាញ់បងប្អូនមិនស្រឡាញ់ទ្រព្យ កូនបងខ្លះអត់យល់អត់យល់អត់យល់ព្រះបន្ទូលអត់យល់ព្រះបន្ទូលអ្នកខ្លះចង់មានចង់បានតែខ្លួនឯងអត់គិតអ្នកដទៃនេះហើយគេហៅថាស្រឡាញ់ប្រាក់ស្រឡាញ់ទ្រព្យសម្បត្តិជាជាងបងប្អូនហើយធ្វើម៉េចជាកូនព្រះទៅមិនមនុស្សបែបហ្នឹងអត់អាចធ្វើជាកូនព្រះទេ អ្នកខ្លះស្រឡាញ់ធនធានមនុស្សធនធានព្រៃឈើធនធានណេះធនធានស្រឡាញ់ព្រះអង្គឲ្យអស់ពីចិត្តអស់ពីគំនិតអស់ពីកម្លាំងស្រឡាញ់អ្នកជិតខាងដោយខ្លួនឯងឬក៏ស្រឡាញ់អ្នកជិតខាងដោយព្រះអង្គស្រឡាញ់យើងនេះមិនសមជាកូនព្រះហើយបើយើងកេងប្រវ័ញ្ចគ្នាហើយធ្វើម៉េចជាកូនព្រះកើត
đam bay trong miên trong ban luôn ải. Lớp ban dây rừng mùi, nó bật tích càng đá. Miền côn bóng trong, có trong lụ bật tích quạt. Bật tích bật tích nụ, vì miền bánh hạ. Vì miền ghét nó bị cầu, vì ai tu, vì ai khôi bật tích. Bật tích bên ai quạt lụ bật tích, quạt ạp rắp rương nâng tích. Nhưng chẳng quạt trong kênh trong nành, lơ rương đại quạt lụ bật tích nâng. Nhưng chẳng quạt ạp rắp nẹ tình nhỉ. Quạt ạp rắp nẹ tình nhỉ. Chúng ta chỉ hãy thói đáy phút của họ kênh trầm này lỡ nẹ đó tế mình xong chỉ còn bệnh tình dương dôl khơi thả lôi cả mẹ pra về sầm khẳng dương ọt bàn dôl khơi bỏ lưng mà nụ công phích mà nụ nâng chỉ bóng ôn dương mà nụ nâng bỏ ông bệnh Yêu Sư sụp nó lươi chơi chắc trầm nụ phụ kê nâng chẳng miên hai trăm năm đại dương mình treo sờ lạnh prát sờ lạnh trop sầm bát chỉ chieng manu, cứ chỉ bom phaôn dương thì bị đam lái cứ chỉ bom phaôn dương thì hai ông bốc tem mũi bom bằng cao dương, hai bom sờ lạnh ao dương sờ lạnh bờ ong ao pi chết ao pi cầm nước ao pi cầm lăng sờ lạnh nhẹ chết hang đôi khuôn anh, chẳng khó nỉ bờ sân chỉ bom phaôn sờ lạnh prát, nu mình scop chết đòi prát phần nọc tì, rứ nẹt ná đại chỗ chết nương trop đó bò đi bố nụ có mình sắp chất đòi Paul châm rãn phần nọc đài. Ní có chí ca ất bảo giáo cho tụ tì. Nhưng phụ ông rộp chí ca ất bảo giáo. Nhưng bảo bảo phụ ông sẽ lành prạc, sẽ lành trọc. Phụ ông thả ất bảo giáo chí. Ok. Phụ ông chết sắp, hãy chết ở trong bàn prạc, chết ở trong bàn lùi, chết ở trong bàn trọc, chết ở trong bàn trọc, chết ở trong bàn trọc, phụ ông thả ất bảo giáo chí. Rồi công phí sát sát chung phục phạm khó đọc mùi. Cả nà, rô bọt trọc bàn chùm rán làng nụ phụ nẹ đài si trọc nụ có bàn khía chán làng đài. Đôi chân này tao miên bỏ giáo dạ vầy. Đó là mà chá này trọc xong bàn nụ lực tại bàn khơi anh tại phần nơi bàn nọ. Nhưng chân nẹ đài xa lãnh prạc, xa lãnh trọc. Dương có miên, kê có miên, dương có miên, kê có miên, khom prang uốt ăn. Bọn bóng thật nhóm miên đi, anh miên nu, ni miên lan mũi, anh miên lan pi, anh miên mà tô mũi, anh miên mà tô pi, anh miên chân nam cha, anh miên chân nam thầm mây. Út àng, xâm nhanh, chứ sao ông lấy cái show up, bọn hành, ông nuốt, bọn thật ít bỏ giáo, ít bỏ giáo. Vì vậy, quan tài xâm rạp công sản phân này. Đại này anh mình phải bày cho anh làn đọc. Mình này ấy chẳng phụ bởi. Chỉ ca công sản phân này. Ôi này anh bằng hai nhạc đọc tí thân anh còn bởi. Ok. Bởi sân chỉ dân chết chai cho nông lệ. Bởi ông rộp dân chỉ sợ chật. Bởi dân sân lanh mà nụ. Đôi chỉ dân sân lanh bởi ông ọc phí chật. Công sở lãnh prác, công sở lãnh trọng. Bởi ông mình áo dân cỏ thì bởi tay công áo sở lãnh rồi bỏ nụ. Ok. Ai ca đếch luộn này mà nụ đại thơ ca nươi hót nụ sửu chứng anh. Tu bởi bán bò rì phốp tích rư tràn cái đây. Bởi tay ca bò rì phốp hua bỏ man rồi bỏ nẹ miên. Nụ mình áo kênh đếch luộn bán tê. Chẳng dân thơ chung ca nó đôi dân tôi có cái lò, dân tôi có cái đấy. Miên mà hô bà mạng, dân hô bà bà nặng. Đếch lụa sử dụng chứng anh nà. Vẫn tay nẹ kênh bà vành kì, nẹ đầy miên. Nẹ đầy sẵn cót sẵn cân. Nẹ đầy thua nôm ọt mà sao. Nẹ đầy kênh cầm lăng nẹ đọc tê. Đếch ọt lụa tê. Khoai khoal nâng trọc sầm bắt. Khoai khoal nâng miếc prạ. Khoai lô bắt. Khoai lô kê lùi. Khoai lô kê plon. Khoai lô kê chọ. Nè khoai lúc nế đòi xa đây mà mệt. Cặp chạc nế bay các bạn hô chìm. Đòi xa đây mà mệt. Anh thơ plâu lơ đây anh. Anh nô tha tê. Đây nhóm có kê thơ plâu đây tờ. Hát ấy mình kêu plâu tới khá nổ. Bài các bạn hồ chìm.
đòi xa trọp xâm bạc ớt xa lãnh mà nụ xa lãnh đầy ai ca đếch lụa này mà nụ đại thơ ca nươi hót nụ xu lịch ngành hallelujah tôi bảo bàn bò đi phục tích rưu tràn cái đầy chẳng nẹ đè nươi hót cổng lăng nhớ chiêm cài đây tôi bay nhằm tích nhằm chớn đếch xu lịch nhằm tích ở đây xua nhằm tràn ở đây xua ọt bánh hà tì vì chỉ công lăng nhớ chiêm cả nươi hót cả khom bệnh Amen tua bờ ban bò đi phục tích đi coi tràn cái phân tài cả bò đi phục hô phở man rồi bò nẹ miên rồi bò nẹ lô rồi bò nẹ trong ban rồi bò nẹ kênh phở vanh bọn ta cả bò đi phô phu phở man rồi bọn nẹ miên nụ mần ao kê đê lụ bàn tê chết là kịch mũ sai kê phở vang mách ơi chân nành sai thơ dàng mách ơi chân nành sai thơ dàng mách tiết ơi chân nành đê kết bực rùa khní ôn à dương thơ mách bò ngà dương thơ mách ơi chân nành anh ọt ọt tơ ơi anh ban anh ọt liên ọt tơ ơi anh miên si ní hai kê hào thả cả bò đi phô phu phở man rồi bò nẹ miền nụ mần ao kê đê lụ bàn tì chú phu nẹ khó bình miền phở man hô bật đừng ngày nay nhằm tích đê lụ sử ruột ngày sai nhằm trả ơn có đê lụ sử ruột đời xa bà con nây bè hai dương mặt bàn xa lành bạc mặt bàn xa lành trọc xa bạc bàn tay bà bà hai bà mần ao dương khó tì bàn tay cầm ao sở lành sắp chết bỏ thơm mỏ ok còn bóng còn một tiết ok bây giờ có sát ra chung phục pram kho đọc bày amen con prong hallelujah amen miên ca akro yang thngun muoy muk dai jeung ban khoeng neu kraom thngai keu miên troap sambat dai mechah reksa tok do rap dol kaot ontrai dol khluon ot cheh chai romleik te chong ban chong miên na ngop na ruoh ot khwal te oy ta anh miên chang troap sambat nu nang khlai te chea nâng cao miên ca ả sở hữu nâng khai cho chưa nâng miên ả phút hát mùi để nôm ôi ăn on the right tục đỏ ráp đỏ cao on the right đỏ luôn trọp xâm bắt để kê biêm trọp xâm bắt để kê tục khai từ chia ông bờ bạc thua ôi luôn pran kê on the right công ôi sở lãnh bạc sở lãnh trọp xâm bắt bên này dân sở lãnh viên bê à mà môn nâng vì khai chỉ bước bụt nó bây giờ không biết nhà thầm mấy bạn mừng riêng dương thầm mấy ca đầy dương sở lành bạc chỉ đàm chôm nơi ông bước bạc nhưng chẳng bây giờ không biết nhà chắc nhà thầm mấy đôi khi nhìn thì nhưng chẳng nó bây giờ sở lành bạc ok bây giờ dương sở lành bạc chỉ đàm chôm nơi ông bước bạc hay ông bước bạc nó nâng nôm ở luôn bục cô nụ on the right nè các bạn cái sơn sâm nè sơn sâm sơn sâm sơn sâm sơn sâm âm bờ bạc có rít ngày nào mui on the right để các bạn treo phượng che đôi nam rít chal cuội đôi nam bờ tây mui chấm nuôn đồng chuôi pan đầy amen miên ca cọ yàng thung mui mục đại dương bàn khơi nấu cầu một ngày miền tây thanh nấu cầu một ngày
cả trò chơi nào để dân khơi nợ cầm thế ngày nợ nợ cầm quần lử thế ngày cứ miên trộm sầm bát đại mà cha rẻ xa tục đò ra đò cá ăn trái đò khuôn chăng trộm nó quật ăn chơi rụm lề quật mình trộm chơi rụm lề rò hốt đò trộm nó thua ăn trái đò khuôn ai ไอ้ป้าสังคมทำเรียนไงนี่ปักปอลโกนปลอมมวยจำนวนได้กวาดสลายตรอบให้กวาดไอ้สาตุกเนี่ยคลาสกวาดเมียนลอยกวาดติงเมียติงปรักตุกตุกระโหดดอกจาวลุยตุกระโหดดอกแต่เปลืองแฉกตุกระโหดดอกแต่อันตรายดอกจิบจังกวาดเมียนกาปีบ้าให้ปอมมีประตูทันเนี่ยเมียนโจตะขนงนกโกเปรียบติบาหาเตมรู้จีโปรโกนบองฉลาดนักเขียนมหาสัตย์มหาสัตย์ได้อัศลังตรอบมหาสัตย์ได้อัศลังประบรรโจตะขนงนกโกเปรียบบาเนี่ยได้เมียนได้มันสลังตรอบเนี่ยได้เมียนลุยได้มันสลังลุยได้ในเมียนตรอบสมบัติได้อัศลังตรอบสมบัติสลังเปรียบจิตติมุ้ยสลังมนุจิตติปีเนี่ยนู่นหนึ่งบานเติมนกโกเปรย์โอเคจังมีเนี่ยครับเกี่ยวกับสาวตรอบสมบัติรอโฮดดอลแต่ออนตรายดอลครูไหนยุบหลังกินยำยำระบบช่างงานกีธาอัดช่างงานยำระบบฉลาดกีธาเด่นมันลวกยำติดก็มันเกิดวิปรูวิควายควอลกึศแต่อำเภอตุจริตยื่นทั่วไม่เอาเมียนไงใส่ยื่นทั่วไม่กระด้อยเอาแต่เมียนลอยโจลยังทำไมไม่กระด้อยเอามีนตรอบสมบัติโจลปัญไตก็กระลอคือบานกึศครองครูซาโฮลีสปิริตดำใบเป็นหน้ามีนกาควักขาดยังดำต่ำน้ำดำใบบ่มปิ้งสิกฤตควักขาดปลอมปีนโป้ตามระยะได้หนุ่มได้หนุ่มมันเมนสำหรับหลวงได้หนุ่มคือสำหรับปองกาพอลได้เจงปีใดหนึ่งมีนม้อนหนึ่งมีนเตี้ยหนึ่งมีนสัตว์หนึ่งมีตะกุ้นหนึ่งมีนสเปย์หนึ่งมีนรุกชีตดอกบอโบหนึ่งมีนดามเชื่อหนึ่งมีนดามเชยหนึ่งมีนดามสไฟหนึ่งมีนรุกชีตดำใบจิ้งจ้ำเรียงกายยื่นตัวตัวเตี้ยสำหรับเรียงกายยื่นตัวตัวเตี้ยแปรบรรทุลสำหรับวิญญาณจังยื่นเตาแต่มือทายเรียงกายเอาหล่อหายก็ยังเติมมือไทยวิญญาณยืงอ่อยหล่อได้ยังเติมตาเติมแต่งโปร่งปัจจัยบริสันที่ยังสลายตัวสมบัติบริยังสลายประที่จีงบองผงยืงมันซ้ำจีกุลเปรตให้บริยังกึศแต่ประยาวอยู่ตัวคลุนมันซ้ำหนึ่งกุลเปรตสมโกนพร้องเรียนใจรำเลยเรียนตัดลงไปลำใบศึกได้สกสารหรือบอยึงต่างออกนี่อเมนข้อตะบุญหายตรอบสมบัตินู่รมเมย์บัตเตอร์ดอยกรัวอาเคราะห์นามุยน่าพร้อมมันบังเรียนยึงต่างอันนี้จังเนี่ยโจจะเอากระสอบตรอบสมบัติเนี่ยได้สลายพระหายนั่งสลายตรอบสมบัติหายตรอบสมบัตินู่ขอระบุนนู่รมเมงบัตเตอร์ดอยครัวอาเคราะห์นามุยบ้านเนี่ยนู่บ้านบังการโกนปลอมมุยนู่ขมิ้นซอลละไว้นอตายเวียเต้จังบัตสันเชียตรอบสมบัตินู่มันบัตเตอร์ดอยเพลิงก็บัตเตอร์ดอยเนี่ยบังหันเนี่ยได้มุเนี่ยได้คำโรคำโรปัตตาเนี่ยได้คำบังพลายคือคำบังพลายอัดสั่งติปัตย์บัตรสันจะยังใจใจจะรุมเละไปฮาเลลูยาตรอบสมบัติหนึ่งกุ้งบุ๋งหายบัตรยังอัดสั่งล้างเวทีคนนั้นดังแง่วิญญาณมาหมดนั้นยังเต้าชีมาจักกาลยังเต้าดักกันล็อกเวียยังเนี่ยควบคุมลุยหนึ่งตรอบสมบัติหนึ่งอันอัดสั่งล้างเองตีลุยอันเต้าแต่สับองค์ความยืนจังอามามอนนี่อันลอยตรอบสมบัติมีปราณีวิ่งจ้องคอนโทรลยืนปัญไตยืนยังเธอจวนวิ่งจวบ
dương mình trao đếch áo cả sao bìa tì dương trao tài chai cho rùm lên trọp xâm bạch chư bà mân chăng tê nụ rồ mê bắt tơ đòi cửa ạc rõ nà mùi chăng bà ông pháp dương ngay chăng nẹ miên gọt phây phây bắt trọp phây ngay xa ai lan cỏ phây thơ mách xa ai nâng à dương trơ chân nay dương mách thơ dương mách ở miên bọn anh trơ thơ dương mách ở miên ôn anh trơ thơ dương mách ở miên đếch mình lụa bọn mình hơi coi kết bị cha rà nà mơ bà bà tu mình nâng nơi nà đi bà bà tu mình nâng cái tốt nơi nà đi kê nông nê ông coi kết rì kết bị cha rà nà thơ mách mình bà lôi cái ớt kết bị cha rà nà thơ mách dương tâu nô cô bà bà nó ở thế sai lang dân thơ mạch miên sai lang thơ mạch ở bàn lối dân trao kích dân trao tên thì dây dân mạch đàm bay ao miên lối miên prạc miên trọc xâm bạc bọn miên prạm thốt chỉ ca ất bà giáo bọn miên prạm tu tha chỉ ca ất bà giáo bọn miên prạm tu tha chỉ ca ất bà giáo thay trọc xâm bạc đại côn bọn của bông tài kích bị cha ra nà nụ nâng rổ lý bạc tư đôi bạc ca nà mùi mình mến hào ra thay tùm nê tê cứ chì prea Giê-xu เนี่ยคลาสเติมหายกัดทำไมเนี่ยคลาสบ่มันตรอบสมบัติเลยเตโรเปรอะมันเคยติเนี่ยคลาสบ่มันครัวถนัดจราจรเตโรเปรอะมันเคยติเนี่ยคลาสบ่มันเคลียร์ครูนชื่อเตโรเปรอะมันเคยติจังระบบถึงอ๋อนุโปรเนี่ยคลาสมีนลอยมีตรอบสมบัติทับอ๋อกรอนบ้านนะฮะบ้องอันไหนยัดเอาชื่อเมนปรองไว้เอาชื่อเด้อะระไว้เอาชื่อเราไว้เอาชื่อต่อนะ นะล้วนไอ้เนื้อสารอะไรมินสตอปีใบมีนทำมินซ่ามินเตียจูลโอเคเนื้อสกมายมินได้โอเคเราอย่างตะกวดกวดทำไมกวดจับดามทัวร์ดมนาเตอร์บังอ๋อลอยกวดจับดามทัวร์ดมนาเตอร์มาเลยอ๋อลอยต่อจะปนดมไปพิบารูกวดอ๋อตรวจสัมปันอะไรโดยใส่ มนุษย์นั่งสลายตัวได้มาเชี่ยเชี่ยโดยปรองอธิษฐานปีใบใหม่ปรองเชี่ยบาสก็ได้ดังวัยปรามตลาดฉันเอาไปนายยังสลายตัวสมบัติจีจิงปรองให้ฉบับนี้คือสำหรับเนี่ยเชื่อเนี่ยมันเชื่อฉบับแรกคือสำหรับแต่งออกเนี่ยตัวใบเจเนี่ยอับเชื่อก่อระเบิดวัยตามนั่นแหละยังโยนเคยถังลุนไอกรอนบา เมตบัดมีนเปรตีอัดกรอนบาตีไหนมีนตบปนากระดอยบ่อัดมีนเปรตีกรมจัดตะครูนายกรอนบาตเวอยังตะวิ่งโยมเมียมากระดับตะบานเนี่ยหรือก็โยนจีนมาวงตะบานอัดหรือก็โยปิดมากรอบตู้กระดอยโยตะบานอัดโยนี่ยัยทำไมขยมมาตุตีปรองบ้านบ่งการขยมตุตี ปรองก็ยกย่อมตัวตีเป็นนักย่อมสลับตัววิ่งก็ตัวตีฉันมีประตรอบสมบัติปรองเอาไม่เอาติปรองเอาไม่เอาติเป็นแต่ปรองมันเอายังสลายบีสลายประปรองมันเอาสลายตัวปรองเอายังสลายปรองเอาปิดจัดเอาปิดกำหนดเอาปิดกำลังสลายเนี่ยเจ็ดข้างโดยที่ล้วนไอ้บ่ปุ่มลุ่มเศร้าตรอบสมบัตินึงหนึ่งรุ่นเลี้ย หนึ่งจูบกาอะเคราะหนามวยพร้อมเตียนโปรครูสำนักพร้อมเตียนโปรดอกกรมครูซาหนึ่งปู่จำนวนลูกครูขนมปังเนียมบริจิตสุกิอาเมนขอระบุนมาลองเตี้ยหายตรอบสมบัตินู่โรเมงบัตเตอร์ดอกครูอะเคราะหนามวยบานเนตนู่บานบงการโกนพร้อมมวยนู่ขมิ้นซอลไว้เนื้อได้วีเอที มันจะบ่มีนโกนอาโกนนี่เนี่ยผมพลายตรอบนั่นมันจะตรอบสมบัติอัดกุ้งวงติโอเคขอรับรำเนี่ยนู่สมราเจงปีเตยมาได้มองอย่างหน้านู่ก็เต้าตรอบเต้าวิ่งคล้วนตัวเต้โดยจีบานมองดูได้อัดโยกเอาไว้ปีการเนื้อฮอตระบอกคล้วนจวบเต้าไดเต้าจีมุ้ยบานไล่เนี่ยนู่การมาลุกลุกเก่งนี่ปองอะไรเนี่ยเอาการมาลุกเก่งนี้คล้วนตัวเต้
cho bê sạp tôi vậy tôi tê đôi khi cho con bà ông đại miên đại sản lãnh bà hãy đấy mình chai rộng lệ tớ mù là hai đấy bà dân đang tha sạp tớ vô tớ ạch cả bà tớ bà xanh chì con bà ông quạt chai chai rộng lệ quạt mình sản lãnh trọp nâng quạt chai rộng lệ quạt sân xong trọp nâu cô than xuôi nọ chẳng đâu bê na ngay chùm nôm chùm rèm mặt đỏ ní bà như lạc nạc con bóng á chẳng bê na ngay chùm nôm chùm rèm mặt đỏ trọc sông bát để quát sân xong nó lưu phải đầy ní cứ quát nâng ruột nâu chùm mùi nâng mà quát trọc sông bát rồi bỏ quát nâu ọc co chì ních nâu cần lại mùi đầy mình chạy phục lùi chẳng tôi tự vinh mà sân chì quát nó lưu phải đầy ní quát miên trọc sông bát hay quát ọc bàn sân xong trọc sông bát nâu tàu nâu cổ thàn xua hay chia bị xe tự tiện nú quát chì nẹ chưa bré chẳng trọc sông bát đại nâu lớp hành đầy này khai từ chia rương muối để ất bỏ giáo tổ tế bần tay bởi xanh chỉ quát trái rồng lê trọc nâng xâm rạp chuối đào bóng ôn trọc sông bát nó nâng lịch lô nâu nâng cô thàn xua xâm rạp quát mên xâm rạp nhẹ đào tê tê ô tì hoa thả quát miên mùi liên đồ lá quát chìa mà nụ chá quát chưa bỏ ống muối quát nhẹ đạ tiền chui chân cây cỏ xong bè về hìa chui chân cây cỏ chui đã sợ trầy mềm mai nhẹ để khoác hạt phân bạc cọt chẳng bên nào quát sạp tới trọc xâm bạc nú nâu ảnh nó cố tham số cứ lịch lộ lại ở đó mà nhẹ tiết quát ở đây chạy đạ đồng vái bên nào quát sạp tới quát nhẹ chưa bỏ đó là cái lãnh muối đấy mình chưa bị đọc cao trên nịch nú có ăn mình ấy sợ chẳng muối ná chả là chiếc bọn thái chai rộng lệ tử, công sở lành trọc bê, công sở lành miếc bê, công sở lành prạc bê. Bọn thái sở lành mà nụ, sở lành nụ cô phải, sở lành bọn ọ bị chật. Bởi nụ bọn bạn chụp chế. Chị vật dương đôi chụp xài, chị vật dương nâu tì ni, mùi bệnh nê tì. Bọn thái tiết mà nẹ nâng sạp hơi, ấp dư tì. Đôi ba thay anh tùm nế cho năm bí bọn mà phê bí ní chật. Nâng miên côn bóng xa lạp. Mạch chứng áo tỉ. Nâng miên đà ra là bấy chứ mua. Nâng xa lạp. Tăng khả mại, tăng bò tỉ. Vì bê về lia muối đà. Chứ bê về lia. Bọn chong mà chạy thà bọn chết tiếng mà vinh hời. Hãy cho bà sân chạy côn bóng mân tùm lộp đạ đồng bài. Hãy chạy thà kênh bà vành. Chứ niên ni. Chong miên tà anh. Nên á ọt ọt tờ. Mình xong chỉ còn bệnh tình. Hai bà sân chỉ còn bọn nó sẵn lạc lâu nâng ta bàn sân cổ ở tỷ mùi. Rồi mình sẵn lạc bằng quả bệnh. Hai tỷ bí nụ bà sân chỉ bàn sân cổ ta rộng quán quát nâu lơ mê nâu nâng cô than xua nâng mình ấy khả. Đã quạt bàn thua ấy khả xâm rạp nâng cô bệnh. Mình ấy khả chưa bà ông ta mọt đi. Khoa ca bà bệnh mê tên. Hai anh đạt quạt chết tên dây, chết tên dây, chết tên dây. Bộ bình đời ca phút của họ. Hãy bắt đầu chìm bệnh nâng ọt đăng rừng gọt chân. Vì phụ gọt sẵn lãnh prạc. Gọt sẵn lãnh trọc sẵn bạc. Gọt sẵn lãnh prạc. Gọt sẵn lãnh trọc sẵn bạc. Nhưng chân ca sẵn lãnh prạc, ca sẵn lãnh trọc sẵn bạc nó chỉ đàm chom lên ẩm phư bạc. Hay trọc sẵn bạc tặng ọt nụ nâng vĩ niệm từ ngày nào mùi mình khan. Đôi đồ biếp nào mùi mình khan. Bờ mình chỉ quạt chai côn quạt nâng bằng thân. Ok. Chẳng dừng công phích hả? Dừng màu phần đây này khuôn tự tỉ. Dừng tự lập tự vinh khuôn tự tỉ. Miễn vị thi mùi để dừng ai vô trọc xâm bạc tự bản. Cứ chạy rồng lê cho rồi bỏ nụ nó lưu phần đây này. Đạt đồng vai thật. Vì nó dừng vô tự bản này. Mình mến. Ất tỉ. Cứ vô tự bản mến. Ok? Cứ vô tự bản mến. Hãy dừng mà đăng tật ngay ná để dừng sạp tỉ. Cô đẹp lắc kia ta ở trong chất sạp trong thứ bốn thông. Nhưng giờ đừng là ngày nào sạp thì chẳng vô lò chai đồng đệ ở hai ta. Nẹ miên cho tập nông được cô bè bị bạ nà. Vì cô kê sẽ lãnh trọc xâm bạc gặp sẽ lãnh bè gặp sẽ lãnh bà lưng kê tì. Cô bà lưng kê thẻ ta thàn ở rộ đòi xa trọc xâm bạc. Kê nâng bị niệt cho mùi nâng trọc xâm bạc bọc kì. Chẳng ca để chong ban, ca để phật thà chong ban chong miên. Hai kênh của vãnh lưu nẹ đọc tì. Ất khoa bị nẹ đặt tây. Chị ông phương bảo. Rất gọt nặng cứ chị ông phương bảo.
Còn đọc rồi mua chết chạp với con bóng. Hallelujah. Ní có chỉ ca ạc rõ dàng ngôn đại. Cứ đại cát mọc dàng na nu trơ tàu vinh dàng nụ ai. Ca đại ban thơ đòi nươi hót. Chia à xa ạc ca đồ chân này. Nú ta miên bảo giáo ấy đòi luôn. Chân ca để mà nẹ bà lâm lăng kào không thơ ca nghĩa chuyên xâm. Nó bọn đầu bởi tế Canada, Amrit. Bà lâm lăng sọ sọ bà hà plup bè ca áo plết. Chân ta kào chú ta có. Rư có vô lan phúc bà chè lan. Bà lúc ta bắt. Bà lúc lăng chô tè vinh. Nó mùi tức mùi ấy bài hai nhăm ấy mà plết. Để chìa. Bà lâm lăng mong pram mong bà mùi phía nhẹ tí đây. À ha bê bực plết. Bẹ cả áo bê ấy vô mà hô bốc chô lan bốc bạc tí đây. Nó lưng ấy lăng mong vinh plết tí đây. Chỉ vứt vì vươn vụn. Ta bà ông nâu tí nà. Ta dương bàn. Bà ra bà ông nâu tí nà. Ta dương nội cho bà ông nộp bê nà. Ta miên bà giáo nhỏ vậy. Ca đại ban phơ đổi nơi hót. Chia à xa ất bà giáo nhỏ chứ này. Nú ta miên bà giáo nhỏ vậy đó luôn. Nhưng dương ta sẽ lãnh bà ông ọc bình chất. Ốc bì cùng lực, ọc bì cùng lạc. Đã đồng vài, chai cùng lệ. Dương sân xong trọc xâm bát tên là cô thàn xù. Bên nô trọc xâm bát dương khai từ chia miền bà giáo. Miền bà giáo xâm rạp cô bà ông lưu phán đấy. Đại khó mồm ra ca nghiệp rõng. Hãy có miền bà giáo xâm rạp luôn ấy. Rốt đã đồng vải cứ đã đồng vải xâm rạp luôn ấy. Đồng vải nó nâng lịch lô nâu ấy nô cô. Thàn xù ở cả ở trên này. Khó đọc rộng bí. Cốc mùi chì vết nô trâu rôi riêu. Tâu khăn ông sạch ở đây ngủ ngứt. Cứ cát miên tục rùi tràn, prôm tèng miên chùm ngư biết biên. Nâng cỏ hôl cỏ hai chật phỏng. Nó nè đẹp hôm thua ca bực lửng nghiêch. Rốt tam lôi, rốt tam trọp sầm bắt. Thì sao ông lê kết hào time is money. Le temps c'est l'argent. Pêl vô lia chia lôi cắt. Nè khắc bà trúc bà trắc bà trúc bà trắc. Lôi mà đo lời, chịu cắt bà o, nhưng ta chọc vô bà cắt nì. Bà trúc bà trắc bà trúc bà trắc. Thôi chẳng mạch hỏi bạn. Thôi chẳng mạch hỏi bạn. Như tao tỏ đau vô môn kê. Vô. Thì lắm mạch nhỉ. Miên bàn ở tí than ọt. Miên bàn xông bà ông ọt. Miên bàn xu bà ọt. Ta ca nghe nâng. Bà ông sọp hà tì ọt. Ta không xa dưỡng chì vượt dưỡng bà nội nà. Nóng ca nghe rồi bỏ dương nâng dương ban xua bỏ ông ọt. Ta bỏ ông sọc hà tê chá lai tóp đời vị trình miên ọt. Rư co dương cron tại thua thua được lưu này, chất được lưu này. Miên dốc bê vì liên dây cho mùi bỏ ông ọt. Miên dốc bê vì liên xua bỏ ông ọt. Ta bỏ ông chá lai tóp đời rồi biếp nà. Ta bỏ ông chong ở dương kiếp sẵn gọt kế, kênh trò vành kế. Ta bỏ ông chong ở dương miên ban tại ái. Nẹ đỏ tê nà cro cro chó. Nó giang mạch. Ok. Chẳng nâu châm phua mà nụ mùi châm nụn. Phua kê nâng. Né. Kê nâng rôi riêu nó không xích ở đây ngủ ngực. Rô kê sả lành prạ kê sả lành trọp. Chẳng kê ruộng nó không phiếp ngủ ngực mùi. Kê sả lành miếc. Sả lành prạ sả lành trọp. Chẳng kê ruộng nó không phiếp ngủ ngực. Hai cỏ cát nguyên tục rùi trà. Kê khoai khoal. Thưa à ní bằng chân anh ạ. Ná ba vỉa. Ôn anh thưa chê bằng chân anh ạ. Ná mai vỉa. Chốc bè. Nông sạch rừng nâng. Mình xua bóng thế. Chẳng phụ kê miên kì ruốc nông sạch đầy ngồi ngất. Ruốc nông sạch đầy tốc rùi chỉ trán. Prôm tiên miên chùm ngư biến biến tiết. Hay chỉ vượt kê phô bênh đòi ca cỏ hòl cả hai cả đau cả hai. Ốt miên xoan tiếp hiếp nông krom kru xa. Chlu khí nịa. Bà cây khí nịa. Đòi xa mà mòn. Vì nhiên mà mòn cứ vì nhiên lùi. Vì nhiên trọp sập bạch nâng ai. Nhưng hào thà ta cả bao. Ta cả bao. Bần tết ta cả bao để dân khơi nơ tam xa, tam tiệt, tam ấy nú. Chỉ rút hiếp tỷ. Ta cả bao bất bất gót à mà môn nú. Mình mến xa chân tỷ. Hay mà môn nú viên mình là bệnh con chân à. Viên thua ai môn nú chết cả lịch cả lịch.
vì thơ ơi mà miền bạp đam bay miền lùi miền lùi chẳng nẹ đèl khoan khoai rùa nó không xích đầy ngô nghịch miền tục bùi tràn chùm ngư biệt biển ọt chè sọc ọt chè sọc ọt xong chì côn bẹt đi ọt bàn sân cụ đi đọc rộng bầy ní hơi chì ca đại dương bàn kích khơi tha lọ hơi cua xong xong sạp cứ ơi mà nu bàn si hơi phát prom tiền miên chất rí rí nông ọt tiền ca để luôn vơ đòi nươi hót nơi cọng ngay đò rạp đò ọ mùi chỉ vứt đại bệ bàn bỏ tiền mọc luôn bất nu hơi chia chồng này rồi bọc luôn ok chẳng những tao kết dạng mày ơi mà nu nâng si hơi phát tam ấy tam cầm lang như chiêm rồi bỏ luôn ấy, ở miền ca rì rì, miền chợ rì rì nóng, ở tiền ca đại luôn thưa, miền kinh trở vàng đi, ở thọ đây mà hay ta nó không thưa ban bao mặt, nhom nhom bao phần nó không sờ bài chợ bao phần nó không o côn bằng, không scop chợ, mình men trong miền trong ban kinh trở vàng lứa đây chi, kinh trở vàng lứa bị chia bao loạt kinh trở vàng lứa cầm lang kinh trở vàng đam bay luôn ấy miền dương trâu chạy kích hay mọt dương có mình trâu thay lạnh mình lo amen sống sẵn đang tiếp chứng đo rong phát đo chúng nói đọc sài sống sẵn ní hai chị ca đại dương bàn kích khơi thả lọ giang mạch tử hai cua sọc ok cứ ai mà nu bàn si hay thật amen prom tiền miên chất rí rí nong o tiền ca để luôn thơ mình bên lui kế cứ thơ mình bên kênh cơ quan gì cứ thơ ok đòi nuôi hot nong cầm ngay đò ráp đò o mùi chỉ bên đại bệ ban bờ tiền mọc luôn thập bát ni hai chia chấm này giờ bọc luôn chẳng dương cai quá đầy chỉnh châm chi vật ao dương miên ẩm no sập bài chất nông ca nghe nu cọc chất mình chẳng ban pin nhẹ đặt tay mình lốp luôn mình lốp hẹ amen đáp rầm buồn ai ở nhẹ na để bệ ban bỏ tiên ở miên trộm sầm bát nâng thôn thiên prom tiếng miên ẩm na nâng bò đi phố hall này rồi bọc tiếng nu nâng từ tua yộc chấm này giờ bỏ luôn ban hơi rí rí không ca để luôn vừa đai ní ai chi ẩm nào tiền bị bẹ chứ cái những phong này khác phong một tiền ẩm nào tiền ở miền trọc sầm bát ở miền miệt prà ở miền thôn thiên phong tham ấy ở sắp ai tới miền ẩm nó tới để dương miền ẩm nó tới để dương miền trọc sầm bát chi ẩm nào tiền để phong một tiền đôi yộc chứ phong tiền ẩm nào tiền ở khai chi mà hà sệt thầy đối xa lớn môn bọn bà tiên ẩm nào tiên ở khai chìa mà hà sẽ thấy cứ chìa ẩm nào tiên chẳng từ tuôn tiên đòi ẩm nó từ tuôn tiên đòi sạp bái rì rì bọn ta cầm ôi sở lạnh cầm ôi sở lạnh bì cầm ôi sở lạnh trọc sạp bạc cầm ôi áo cửa sao trọc sạp bạc dương chay rồng lấy bọn bà tiên ở thèm dương chay rồng lấy bọn bà tiên ở thèm những đã đồng vái bằng một tiền nổi thèm những đã đồng vái bằng một tiền nổi thèm và sân chìa bằng áo ít ngắt bằng áo dương tiết ngắt tiết áp bàn phò tì là nâng miền thay dương sẽ lãnh trọc sâm bạch ấy nhưng ạ chết chay rùm lê dạy bằng miền prem tu thà đã đồng vái một phía nông đắp bởi trong bàn phố nhạc là lùi kinh bà bánh ọt prom đã đồng vái đọc con rô xì ở sâu bà nơi rưu cò mách có thái đấy bọn mình bà tiên bội quá con ọt dô sao cần lưu nơi đồng vái nhạc là tiết nhóm không thân thơ cá nhưng mà mình bô bì bọn chứ hãy bà xô thả mạch mềm bơ bạp nông khuôn ọt
miền chấm nói na để dương mình từ bởi dương chạy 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 bề mình tu dương không bằng thôi càng nghiệp rong nghiệp sai đồng đồng lo hai đấy dương ăn từ tuột bộ vì mình đai miền ấy để dương mình ai từ tuột bộ miền làm bờ bạc chắc làm bờ bạc nó non mọi dương nghe la tiết coi mưa được cua sa kê đi cua sa nỉ chạy cua sa nỉ cho cua sa ông lấy mưa luôn này nam lịch mờ cua sa luôn anh lịch mờ, à cua sa này mình xong thôi chắc cua sa luôn, nam lịch mờ luôn này, đòi chẳng tới à lấy tờ mờ kế lịch đã đồng bài, à lấy tờ mờ kế lịch bằng ra càng nghiệp rồi, à lấy tờ mờ kế lịch mờ luôn này, đọc luôn anh lệ than là rốt, chưa ngon, à lấy tờ bìp tôm cho mua nhẹ đầu tì, à ban mờ luôn này, ok. Chúng này khá bóng một tiên làm nấu chứ ở khai chim hà sẽ thấy hai con bóng cho ra là miền tuần tay quạt mình flick đặt tiền quạt mình flick đặt đồng bài quạt mình flick chui chân kê cỏ quạt mình flick quạt mình flick tê rồi quạt sẵn xong trọc sẵn bạc quạt nó khổ thàn xuống ok khó mà phê chứ khó chân cỏi các bác nè nụ nâng mân nức chạm bì ọ tiếng ngày này à dụ luôn phần màn tí vì bố bè trông sai sẽ cái đây ông nò mọc nông chật hời chứ bố con bố ông đại quát tự tuôn phòl bị đầy đòi ông nò bê nà quát tự tuôn tiền tích rồi có tràn đấy quát đích đốt xuồn bọn tay chấm bố nẹ miên đấy bà ông bơ sẽ cái đây tức chật ạ dốt tịch thỏa kênh bà vãnh nhiên nỉ trong bản lộp hẹ trong cái hào lộp tụ bây giờ quát nhằm tích cái đó, tràn cái đó, quạt đế ăn lụt đi. Hãy công nước quạt kết tay kênh bảo vãnh kết tay rô xì. Chẳng quạt đế ấp sọc đi. Amen. Và tay cho phố con bảo ông. Quạt o sạp bài ở vầy đại bảo ông áo. Quạt pinh chật ở vầy đại bảo ông và tiên áo. Quạt chết chay rung lê. Quạt miên ti châm rộ. Quạt miên bài ti tể. Bởi sân chỉ ọt miên bài tì phê, quát ạ tì thàn hạ, con ọ con bà răng đại con miên châm rô, con ọ con bà răng đại con miên cân lai mùi đại cọc thả đạo, hay con bà này khóa hạ vầy sọ. Chân dương miên bè mùi ọng, đại dương bưng bè bà răng bà, cùng bưng lưu mà nụ. Vì nay dương thách nằm trong khiếp khoa khát, ạ tì thàn tàu bè lốt chữ cung, tàu ổ phúc rô bọt dương, dương miên ổ phúc tè mùi, cứ bè nâu ạ thàn xù. Hãy trông một đáy khóa vệ tình. Bọn vật tiên ở dương, vần tay phía chân dương ở chế dô. Rồi dương miền bạc. Mọt dương ảnh đạt dương vi rô ẩl, nơi dây ẩn bởi giáo. Mọt dương ảnh đạt dương nơi dây chân, vần tay chỉ biết ẩn bởi giáo. Dương mà sao chế sát đạp kì, dương nơi dây ta dô chứ nè ta ai. Hãy bố cô tên nu sả lãnh mía sả lãnh prạ sả lãnh trọp sập bắt nà. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ก็มอสไลน์เบี้ยก็มอสไลน์ประสไลน์ประอองไอออฟปิจัดออฟปิกรมนั้นออฟปิกรมหลังไฮสไลน์เนี่ยจิตทางโดยจิตเปรียบบานสไลน์เยอะนักเรียนจงเกลียวนี้หนึ่งเมียนบึกโวกาบึกโวจราหนึ่งเมียนกาชลุประกายขี้จราก็เมียนโกนระอองวงเวงจราไฮเคลียตะขนมทานอรุณได้โดยซา มามนโดยซาโลเพียโดยซาจองบาทสมปรับเตียนโปต่างออกเนี้ยน้องประเนียมนั่งประกุนดอกผู้บังคับคือเปล่ามาจากพระเยซูคริสต์อาเมนอาเมน